لحج بيت الله الحرام في عرفات. Alhamdulillah, berikut juga Allah menjadikan bagi semua umat Islam perkumpulan dalam satu minggu di hari Jumat dan perkumpulan dalam satu tahun, yakni Idul Adha dan juga Idul Fitri. هذا في كل بلد يجتمعون لعيد الأضحى وعيد الفطر. أما اجتماع عام لأهل لا إله إلا الله محمد رسول الله من كل البلاد الإسلامية يجتمعون في عرفات. Setiap bulan, setiap tahun, semua umat Islam dikumpulkan dari Id dan Idul Adha. Hanya ahli la ilaha illallah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dikumpulkan, yakni di hari Arafah, yakni tanggal 10 bulan Dzulhijjah, yakni tanggal 9 bulan Dzulhijjah. يعلم الله سبحانه وتعالى على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أمته الاجتماع، وأن في الاجتماع القوة، وفي الاجتماع النصرة. Allah menjadikan pertemuan umat Islam ini memberikan faidah, kekuatan, atau saling mempereratkan silaturahim antar umat Islam, antar umat Islamiyah. وكل أصحاب وكل جماعة وكل مجلس اجتمعوا على محبة وعلى قلب واحد لا يدخل بينهم شيطان أبدا. Apabila setiap orang Islam, setiap majlis, setiap perkumpulan itu berkumpul karena la ilaha illallah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan kata satu, yakni mengangkat la ilaha illallah, maka tidak akan satu pun dari iblis yang akan mengganggu atau merusak umat Islam tersebut. ولهذا كانت الصلاة في جماعة تفضل بصلاة المنفرد ب27 درجة. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu bahwasanya as-salat berjamaah ka'dinto lebih bagus 27 kali lipat daripada abhâjâng bi'-dhibi'ân ka'dinto. والجماعة سبب في قبول الصلاة، لأن الله سبحانه وتعالى إذا رأى اجتماع المسلمين قبلهم ببركة اجتماعهم وإن كانت قلوبهم غافلة. Allah menjadikan apabila perkumpulan ini karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan, ketika berjamaah, Allah akan menerima ibadahnya, jamaahnya, walaupun hati orang yang berkumpul itu dalam keadaan lalai. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم أنزل عليه قوله سبحانه وتعالى: "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وحبل الله هو حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم." فما دامت الأمة مجتمعة عليه فهم في أمان وفي اطمئنان. Wa'tasimu, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu ka'dinto, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ghulâ sareng sampèyan sadhâjâna umat Islam ka'dinto pokon bersatu bân jhâ' sampè' berpecah belah. Bân hablum minallah, bertali pada Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èngghi cinta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tor jhughân noro' napa lalampan-lalampan sareng langka-langkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والجماعة المباركة هي التي تتعاون على البر وتتعاون على التقوى، كما تعاونتم واجتمعتم على إحياء الليل وقيام الليل، فذلك من باب التعاون على البر والتعاون على التقوى، فتلك جماعة مباركة. Bân tor jhughân pertemuan sè mubarakah ka'dinto, pertemuan sè ngèbâ ghulâ sareng sampèyan dalam kabhâghusân dan cinta dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti halnya mangkèn ka'dinto ghulâ sareng sampèyan èkompollaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam dzikir, asojud dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam napa bingkai qiyamul lail, ajâgâ tahajjud areng-sareng è masjid ka'dinto. وقد قال الله سبحانه وتعالى: "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, ghulâ sareng sampèyan sadhâjâ ka'dinto èpakon bekerja sama areng-sareng untuk menumbuhkan kabhâghusân dan menyampaikan kebaikan, bân jhâ' sampè' ghulâ sareng sampèyan ka'dinto bekerja sama areng-bhâreng untuk merusak otabâ melakukan parkara-parkara sè èlarang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكل صحبة تعينك على طاعة الله وطاعة حبيبه ومصطفاه، فتلك صحبة مباركة. Sadhâjâna pertemuan sè didasarkan kalabân ta'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ta'at dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto yang dinamakan pertemuan sè mubarakah. وكل صحبة تشغلك عن طاعة الله وتبعدك عن مجالس الخير وعن مجالس النور، فتلك صحبة غير مباركة، فاقطعها واتخذ لك صحبة مباركة لتسعد بها في الدنيا والآخرة. Ka'dinto manabi pertemuan ka'dinto mangèbâ ghulâ sareng sampèyan dâ' parkara perpecahan otabâ parkara sè èlaknat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èsenneng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sè ènèm pertemuan sè ta' barokah. Bân tor jhughân pertemuan ka'dinto sè èbhendhuwin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: "المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. إذا لزمت وصحبت وجالست أهل الهمة والنشاط في طاعة الله، زدت همة ونشاطا في طاعة الله. وإن جالست أهل الكسل وأهل التواني وأهل البعد عن طاعة الله وأهل اللهو، زدت كسلا وبعدا عن الله سبحانه وتعالى." Seseorang ka'dinto tergantung dari sèra sè èkancaè. Manabi orèng ka'dinto akanca kalabân orèng sè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè cinta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka secara otomatis orèng ka'dinto bhâkal jhughân noro' takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tor jhughân noro' untuk ibadah, sojud dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga sebaliknya, manabi orèng ka'dinto kancana orèng sè malas-malasan, orèng sè sengka è dâlem ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng ka'dinto bhâkal atamba malessa bân jhughân jhâu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. فلهذا كان في قيام التهجد فيه القوة وفيه الهمة والنشاط، ويعطيها الله سبحانه وتعالى من يقوم ولو وقتا يسيرا قبيل الفجر الصحة والعافية والأرزاق الوافية. Èdhâbuwâghi Habib ka'dinto bahwasanya qiyamul lail, ghulâ sareng sampèyan along-polong tahajjud è ka'dinto, munajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto akan menumbuhkan nasyat, kesemangatan dalam ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tor jhughân kekuatan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekuatan dalam ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga èdhâbuwâghi bahwasanya orèng sè asolat sebelum sobbhu, sebelum sobbhu ka'dinto, walaupun sakejjhâ' ataupun sakonè', walaupun dua rakaat, ka'dinto akan memberikan kesehatan, baik sehat badan bân tor jhughân sehat batin. ولا تنعقد ولاية لولي إلا بقيام الليل والتهجد ومخالفة النفس. Bân tor jhughân èdhâbuwâghi bahwasanya waliullah tidak akan, ta' bhâkal èangka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bhâkal dâpa' ka dârâjhât kawali'anna kecuali orèng ka'dinto asolat malem, yakni tahajjud. ولماذا كان في التهجد الأجر العظيم من الرب الكريم سبحانه وتعالى؟ لأنه فيه مجاهدة النفس، وكل عبادة شقت على النفس كان الأجر فيها أعظم من المولى سبحانه وتعالى. Anapa solat tahajjud ka'dinto aghâdhuwân keistimewaan sè besar, ghânjhârânna sè radhâ? Karena è dâlem tahajjud ka'dinto tadâ' orèng jâgâ è dâlem tahajjud, kecuali orèng ka'dinto berusaha untuk jâgâ, berusaha untuk napa, berjuang diri, otabâ menghilangkan perkara, napa, kemalasan ka'dinto, bân tor jhughânan setiap sesuatu ka'dinto bhâkal ollè ghânjhârân sè lebbi rajâ, tergantung jhughân dâri lakona. Manabi lakona songka bi' sampèyan ka'dinto, napa bi' sampèyan ka'dinto èlabân kemalasan ka'dinto bân kasengka'an ka'dinto, ghânjhârân ka'dinto jhughân bhâkal lebbi èparajâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن أراد أن يبارك الله سبحانه وتعالى في أعماله ويبارك له ويتدارك بما فرط من أعماره، فليعتن بعمارة أربعة أوقات بطاعة الله سبحانه وتعالى. Manabi ghulâ sareng sampèyan ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, amal ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân terro jhâ' amal panjhennengngan, lakona panjhennengngan, usahana panjhennengngan ka'dinto berkat, èngghi berkat ka'dinto mengalirkan kebagusan, maka sadhâjâna ka'dinto sandarraghi dâ' ta'at bân cinta dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الوقت الأول هو قبيل الفجر، عمارته بطاعة، إما بصلاة أو قراءة قرآن أو ذكر أو صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم أو دعاء. هذا الوقت الأول، أربعة أوقات. ها؟ لا، سبحان الله. بعمارة أربعة أوقات يتدارك الإنسان ما فرط من الأعمار بإذن الله سبحانه، ما فرط من تقصير في أعمار ماضيات، إذا هو اعتنى بعمارة أربعة أوقات في طاعة الله، يتدارك ما فرط وما قصر في الأيام الماضيات. Manabi panjhennengngan ka'dinto menjaga empa' bâkto ka'dinto, maka sadhâjâ-sadhâjâna lalakonna panjhennengngan sè sabbhân ka'dinto bhâkal èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâna lalakon panjhennengngan ka'dinto bhâkal èpabhâghus bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. الوقت الأول هو وقت التهجد، وقت قبيل الفجر. Bâkto pertama, empa' kodhu jâgâ sareng sampèyan, sopajâ amal ghulâ sareng sampèyan ka'dinto tettep ètarèma bân masemma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pertama ka'dinto, ghulâ sareng sampèyan sadhâjâ ommat Islam ka'dinto èpakon ajâgâ, jâgâ qubailas subuh, jâgâ sebelum subuh, yakni sholat tahajjud. الوقت الثاني ما بين طلوع الفجر والإشراق. Bân bâkto sè nomer dua ka'dinto, bâkto antara ba'dal fajr, yakni ba'da subuh, saat subuh sampai sebelum mana? Sebelum matahari terbit. فقد قال صلى الله عليه وسلم: "من صلى الفجر ومكث في مصلاه يذكر الله حتى تطلع الشمس، ثم صلى ركعتين سنة الإشراق، فإنه يعطيه الله ثواب حجة وعمرة تامتين، تامتين." Manabi orèng ka'dinto asholat fajar, terros lastarèna sholat fajar ka'dinto adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, munajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' isyraq, sampè' matahari ka'dinto terbit, bân lastarèna matahari terbit panjhennengngan ka'dinto asholat isyraq, bâdâ sholat sonnat ka'dinto sholat isyraq. Nèka dua rakaat. Nah, orèng sè dâ' nèka asholat subuh pas terros adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika matahari terbit panjhennengngan ka'dinto asholat isyraq dua rakaat, maka ghânjhârânna panjhennengngan ka'dinto padâna hajji bi' umroh tamatain, tamatain, tamatain ka'dinto samporna bhâkal ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân Rasulullah adhâbu du kalè tamatain, tamatain du kalè, napa samporna, samporna. كل يوم يدرك الإنسان المؤمن بعمارة هذا الوقت الحج والعمرة وهو في بيته وبين أولاده دون أن يسافر وبثيابه دون أن ينفق أي مال من جيبه، بس بمخالفة النفس والهوى، لأن الشيطان يزين المنام في ذلك الوقت حتى يحرمك الأجر الكبير من المولى الكبير سبحانه وتعالى. Manabi panjhennengngan ka'dinto ajâgâ bâkto ka'dinto, walaupun sampèyan ta' infak, sodako, panjhennengngan ka'dinto tettep ollè ghânjhârân napa umroh bi' haji. Bân tor jhughân usaha'aghi ka'dinto untuk ghulâ sareng sampèyan ajarkan ana'-ana' ghulâ sareng sampèyan, bân tor jhughân kaluwarga ghulâ sampèyan sopajâ istiqomah otabâ terbiasa è dhâlem ngalakonè ibadah, ngalakonè sholat, napa nyamana, sholat subuh sampè' dzikir pas terros isyraq ka'dinto. فلا يمنع الإنسان من عمارة هذا الوقت إلا النوم. فلهذا الشيطان يذكرك أشياء بعد صلاة الفجر، يقول: "قم، اذهب إلى البيت، اعمل كذا، اعمل كذا، عليك كذا." ليس ذلك من الضرورة حتى يحرمك الأجر. فإذا ذهبت إلى البيت، نظرت إلى الفراش، ثم طرحت رأسك على الفراش وحرمت من ذلك الأجر الذي وعدك الله به على لسان نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. È dhâlem bâkto ka'dinto, è dhâlem bâkto ka'dinto, pala iblis bi' setan dan para pengikutnya nèka mestè aganggu ghulâ sareng sampèyan. Tadâ' orèng ka'dinto è bâkto nèka di napa nyamana, di èpangalakonè ibadah ka'dinto kecuali kalabân tèdung. Sehingga tèdung ka'dinto merupakan ghudhâ'ân sètan. Ghudhâ'ân sètan ta' hanya tèdung, tapè bi' sètan ka'dinto pakon apa? Èpakon alako nèka, èpakon alako nèka. Imma pakon alako sè ta' manfaat, otabâ lako sè ghulâ sareng sampèyan majhâu dhâri rahmat Allah, dhâri maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ghulâ sareng sampèyan ketika lastarè asholat, dâpa' ka romana panjhennengngan, ngatèla'èn kasor pas langsung tèdung ka'dinto. Sehingga napa? Sehingga manabi ghulâ sareng sampèyan ka'dinto ongghu-ongghu negghu' napa È dâlem bâkto ka'dinto, insyaallah, ghuru sareng sampèyan ka'dinto bhâkal semma' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. هذا الشيطان يثقل الرأس. إذا أردت أن تقوم، قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يعصب على رأسك الشيطان ويقول: "نم، عادة بدري، فإن وراءك ليل طويل." حتى يطلع الفجر يفوته القيام. ثم يريد أن يقوم، يقول: "نم." حتى تشرق الشمس فيبول على أذنه الشيطان. Sètan ka'dinto mestè napa aghânggu ghulâ panjhennengngan ka'dinto setiap bâkto. Sehingga ghulâ sareng sampèyan tor kadhâng èjâgâi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ bi' sètan èghudhâ, la jhâ' tèdung. Ghi' bâktona ghi' abit. Dhâggi' jâgâ ra'-para' sobbhu, pakon tèdung polè bi' sètan. Nèm dung-tèdung kakè, sakejjhâ' aghi', empon la bhâjâng sobbhu bhâi. Dhâk bâkto maso' sobbhu, ghulâ sareng sampèyan bi' sètan pakon tèdung, dibisiki polè, tèdung polè. Dhâggi' ketika jâgâ, dâpa' kol 7. Sehingga napa? Sehingga ghulâ sareng sampèyan ta' dhiko, ta' ngalakonè qiyamul lail, ta' ngalakonè solat sobbhu, bân jhughân ghânjhârân-ghânjhârân sè mestèna ètotta' ghulâ sareng sampèyan, ka'dinto ghulâ sareng sampèyan ta' ollè ghânjhârân ka'dinto. والإنسان إذا تعلق قلبه بشيء يقوم إليه، كما أنك لو كنت موعد مع الطائرة في الصباح أو قبل الفجر، فإنك تنام وقلبك مشغول بموعد الطائرة، فتقوم في الموعد المحدد دون أن يوقظك أحد، لأن قلبك تعلق بذلك الموعد. فلو تعلق قلبك بموعد مع الله في جوف الليل قبيل الفجر لقمت من غير أن تتوانى ومن غير منبه. Manabi panjhennengngan ka'dinto, atè ghulâ sareng sampèyan ka'dinto tidak dikaitkan otabâ tidak didasarkan kalabân cinta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, terro ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ghulâ panjhennengngan ka'dinto bhâkal ghâmpang è dâlem ka'dinto. Dâri sehingga napa? Ghulâ sareng sampèyan sabellumma asarèn ka'dinto, usaha'aghi atè ghulâ sareng sampèyan ka'dinto memang tujuan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena penciptaan sadhâjâ karena dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ongghu-ongghu ta'alluq otabâ aghântong dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah ghudhâ'ânna-ghudhâ'ân sètan ka'dinto ta' bhâkal pangaruh dâlem napa? Dâlem ibadah ghulâ sareng sampèyan, bân jhughân è dâlem niyat ghulâ sareng sampèyan ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. مما يعينك على القيام في وقت ساعة الإجابة، لأن كل ليلة هناك ساعة يستجاب فيها الدعاء. أخبرنا عن ذلك الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. في كل ليلة ساعة يستجاب فيها الدعاء، أبهمها الله ليكون العبد يتحين تلك الساعة حتى يعمر وقته بالطاعة، فيكون قد توفق ووفق لإدراك تلك الساعة، ساعة الإجابة. È dâlem bâkto malem ka'dinto, terutama è dâlem bâkto sobbhu, qubailal fajr, para' sobbhu ka'dinto, bâktona bâkto mustajab. Bâkto-bâkto mustajab ka'dinto sehingga napa? Bahasa kasarra ghulâ sareng sampèyan, langngè' èbukka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdiskon sapa orèng-orèng sè adu'a è bâkto ka'dinto. Sehingga manabi orèng ka'dinto adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah sadhâjâna du'a-du'an ka'dinto bhâkal ijabah bi' Allah, bhâkal ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâna hajat bhâkal èsembhâdhâni bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân jhughân bâkto ijabah ka'dinto tidak hanya arè Jum'at, tapè setiap malem, sè ka'dimma malem ka'dinto, baik Senin, Selasa, setiap malem ka'dinto bâkto ijabah, bâkto istijabah ka'dinto bâkto tahajjud. Sehingga ghulâ sareng sampèyan tetep berusaha ongghu-ongghu è bâkto ka'dinto jâgâ. Untuk napa? Untuk ghântongaghi atè ghulâ sareng sampèyan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhâ' kaloppaèn bahwasanya è ka'dinto bâkto èbukka'an langngè' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ongghu-ongghu panjhennengngan è bâkto ka'dinto untuk adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. في كل ليلة، في الثلث الأخير من الليل وقت السحر، ينادي منادي الحق سبحانه وتعالى: "هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ هل من طالب حاجة فأعطيه ما طلب؟" È dâlem bâkto setiap waktu sahur, yakni qubail sobbhu ka'dinto, setiap bâkto sahur, ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka adhâbu, "Hal min mustaghfirin," bâdâ orèng sè nyo'on sapora ka sèngko', "fa aghfiruh," ca'èpon Allah Subhanahu bânnè sèra. Allah ka'dinto Napa nyamana atanya, menawarkan ghulâ dâ' sampèyan sadhâjâ ka'dinto. Bâdâ'â tang kabulâ dâri ommat Nabi Muhammad ka'dinto sè mènta sapora ka sèngko', maka engko' mon orèng ongghu-ongghu mènta sapora, engko' bhâkal nyapora'a. Bâdâ orèng-orèng ka'dinto, bâdâ sè sakè', pas mènta kasèhatan ka sèngko', maka engko' aparèng kasèhatan ka orèng jiyâ. Bâdâ orèng-orèng bâkto rèya mènta hajhât èkabullaghi, èsembhâdhân bi' sèngko', mon orèng ongghu-ongghu mènta è dâlem bâkto saor ka'dinto, maka hajhâddhâ bi' engko' bhâkal èsembhâdhânin. Kalabân apa? Kalabân rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن قام وقهر الشيطان وأرضى الرحمن واقتدى بحبيب الرحمن محمد وقام بتذلل وخضوع وخشوع فاز بغفران الذنوب ورضا المحبوب سبحانه وتعالى، وأعلى له الله سبحانه وتعالى الدرجات، وأعطاه الحسنات الكثيرات، وغفر له الزلات والخطيئات. Manabi kaulâ sareng sampèyan è bâkto ka'dinto menekan otabâ memaksa è dâlem napa nyamana kodhâ'na sètan, bân ta'alluq kaulâ sareng sampèyan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto kowat, kaulâ panjhennengngan ka'dinto ibadah è dâlem bâkto ka'dinto, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala di samping notta' ghânjhârân dâ' kaulâ sareng sampèyan, Allah jhughân bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ orèng sè jâgâ è bâkto ka'dinto. فلو أنت اعتنيت بهذا، أي سببت بالأسباب، ومن الأسباب التي تعينك على قيام الليل بهمة ونشاط، أن تقرأ قبل أن تنام الخمس الآيات الأخيرة من سورة الكهف، ثم تدعو الله أن يوقظك في ساعة الإجابة أو في أي ساعة أردتها، فإن الله يسخر لك ملكا يوقظك في تلك الساعة وتقوم بإذن الله سبحانه وتعالى. Manabi setiap sesuatu ka'dinto mesti bâdâ sebab. Manabi kaulâ sareng sampèyan ka'dinto terro jâgâ'â, termasuk sebab sopajâ kaulâ sareng sampèyan jâgâ è bâkto saor ka'dinto, kaulâ sareng sampèyan sebelum asarèn, nèka wiridan panjhennengngan, sebelum asarèn ka'dinto, panjhennengngan ka'dinto pakon maca surat Kahfi, lima ayat terakhir surah Kahfi. Nèka panjhennengngan baca sebelum asarèn. Bân sampèyan adu'a sopajâ èjâgâin, ajâgâ è bâkto saor, bâkto mustajab ka'dinto. Insyaallah manabi panjhennengngan ka'dinto maca nèka, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngutus malaèkat untuk jâgâin panjhennengngan. Sehingga è bâkto ka'dinto ketika jâgâ, pancèng jhâ' tèdung polè. Kodhu jâgâ ka'dinto. Napa? Sehingga napa? Sehingga kaulâ sareng sampèyan manabi jâgâ bân ongghu-ongghu monajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ panjhennengngan ka'dinto bhâkal ollè napa sè èkarep kaulâ dhân sareng panjhennengngan. فإذا قام العبد يناجي مولاه سبحانه وتعالى في وقت الناس فيه في غفلة عن ذكر الله، ذاك العبد الذي فاز برحمة الله ورضاه سبحانه وتعالى. فقد قامت امرأة وأيقظت زوجها كما هو السنة، كما ورد في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم: إذا قام الرجل سن له أن يوقظ أهل بيته، فإن لم تستيقظ نضحها بالماء، فدعا النبي محمد صلى الله عليه وسلم له بالرحمة. أو استيقظت الزوجة، سن لها أن توقظ زوجها ليشاركها في الأجر والثواب، فإن لم يستيقظ نضحته بالماء، فازت بالرحمة، كما ورد في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Èdhâbuwâghi bahwasanya manabi kaulâ panjhennengngan ka'dinto, nas manossa atau masyarakat tèdung, sampèyan kaulâ sareng sampèyan pokok jâgâ. Sehingga manabi panjhennengngan ka'dinto jâgâ, jâgâin rajina panjhennengngan. Anapa? Manabi ta' jâgâ, èpakon kettessèna kalabân aèng. Karena ka'dinto rahmat, jâ'. Bânnè kèng ngèghiri otabâ napa, kèng napa nyamana ta' senneng, bhunten. Nèka rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga sè binè', manabi sè binè' jâgâ ka'dinto, jâgâin rakana. Rakana jâgâin, manabi ta' jâgâ, èpakon napa nyamana bânnè sèram, soro kettessè kalabân aèng, sopajâ jhughân bân napa areng-sareng munajat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. لكن بعض المحرومين إذا أيقظهم أحد في تلك الساعة غضبوا، وربما جاءوا بألفاظ ما تنبغي من سب أو شتم، بل بدل ما يقول: "جزاك الله خير، أحببت لي الخير مثل ما أحببته لنفسك، فجزاك الله خير من أيقظك في هذه الساعة المباركة. لا أن تسبه وتشتمه وتأتي بألفاظ غير محمودة. Kadhâng bhâkon adhâbuwâghi, terkadang orèng-orèng sè ècegghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang jhâ' ghulâ sareng sampèyan ka'dinto ta' ngalakonè ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bâkto-bâkto mustajab ka'dinto, bânnè hanya dâri ghulâ. Tako' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kasokan panjhennengngan untuk ajâgâ. Sehingga napa? Terkadang orèng ka'dinto sè ta' kasokanè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk jâgâ è bâkto mustajab ka'dinto, ketika èjâgâi, bellis. Bân bellis apèsowan, mon ta' apèsowan, dhâng-dhâng ghighir. Semestinya orèng ka'dinto èjâgâi, mestèna pon jazakumullah khair, sakalangkong sè bânnya', sè saè, supaya Allah marèng kabhâghusân ka sampèyan. Anapa? Karena orèng ka'dinto terro ngèbâ'â sampèyan ka'dinto dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد قال صلى الله عليه وسلم: "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، كما تحب لنفسك الخير والثواب والأجر، كذلك تحب لإخوانك وأصدقائك حتى يحوزون ذلك الأجر والثواب، فإنه صلى الله عليه وسلم قد قال: